Yes ke mkhulu ndikufakile live ku record indaba ke it's about umcimbi o related kwi immigration so apha umuntu esinaye kulamakhasi onxibelelwano ngubhuti Andile Siko abantu abaninzi bamazi kakhulu ke kulaa mcimbi o related kumanqindi nokuba ngumuntu o outspoken socially okwaziyo ukumelana nephondo lakhe. So masibulele kakhulu nkosi yam ngokuba ube yinxalenye yeludliwanondlebe. I think mandike ndikele kuwe nje ubulise abaphulaphuli nababukeli. Nkosi. Alright, mandibulele kakhulu, ndibulise kuwe, ndibulise ke kubabukeli bakho, and thank you for having me. Nkosi kakhulu Brais. Elami igama ke nguBuyitumelo, isename nguSuping, kanti ke diswa ke kuthiwe nguTumi. Ndilapha kwimakhasi onxibelelwano ka-YouTube wabizwa izidlumi zephondweni, siphinde sibe live ku-Facebook wethu obizwa Humanity SA ephondweni. Ona mcimbi ungamala ke Brais endikubawela wona ukuthi sike saba no-live besimbambile izolo simbambe noSizivuyiseka ndabona uba zikhona into ezitya umzima nendiqonda uba ndiyarhalela into yobana nawe ufumane itheko loba uzityele kangangoko kuba bendibona uba ixesha alikho enough for abantu when besiqalisa laa dliwanondlebe lwethu. So ndiqonda uba ke yitshansi le ubana ke siyincokole ngabanzi umcimbi o-related ne-immigration. Bethuna ke umcimbi esi-related ngo-immigration imibuzo ephambi kwam noko imbalwa kakhulu ndicinga uba sawuthi qhwi. Besinayo ke i-guest ke ebesiqale ngayo ukubana yasisethele eli xesha uBram Duka ke ebizwa kuthiwa yingwazi. He's a social influencer uBram Du ngumntu ovocal kakhulu ke kwizinto ezi-related kumcimbi we-economic freedom fighters. I think ke nguye lo obange into yobana kube kanti sinayo le topic injena namhlanje because ungumntu noko ongumxhasi nongumlandeli we-EFF of which ke nguye ke umntu ebezawusinikeza more insight yokuthi ezi questions zethu ziqhuba njani. Kodwa ke umandi ke sinaye noBrais oke walilungu lwa-EFF as well endiqonda uba noko uza kasityebisele nje ukuthi kwenzeke njani ke mhlawumbi kanti akasazibandakanyi nokuba lilungu le-EFF. Brais ndingakutyelanga xesha ndifuna nje ukungena kwi-question yokuqala nje ukuthi ingaba kutheni Brais iposition ye-EFF ku-migration ingafumani support nabalandeli kangaka while usayibambe njalo ingaba i-EFF kuphela le engathi ngoku kuhlaselwa yona ngalo mcimbi we-immigration? Ingaba zikwezinye iipati ezingaba zihambelana ne-EFF? Kutheni ngathi kukhethwa i-EFF yodwa uba zikhona ezinye ii-political parties? Mandinikele kuwe ke Brais. Yeah. The EFF is isticke kwi-policies zayo. EFF is about pan-Africanism. EFF is about borderless Africa. It believes that masihambe freely in the whole of Africa without carrying passports, so that we can strengthen Africa as a whole. Obviously, we'll go to a point of having one African president, yes, and one currency. That is the stand of the EFF. Yes. EFF is condoning ukuthanda ubumnyama bethu. That we must be self-loving and be able to love our African brothers and sisters. Singazohluli kubo sibe ngabantu abanye because singabantu abanye kakade. Yes. And it has always stuck to that because whenever you listen to Julius, he is always mentioning that there is no borders. In fact, there were no borders. Kakade. It's these borders ezabekwa ngabantu abamhlophe usahlula baqale susicalucalula. Now sesiphela nathi sicalucalulana sicekisana ke kona ngoko. He always mentions how wherever you go, even South Africa naseChina, umntana owe-China uthi afike kwafuna ukusula isikini esecima fama umdaka.
because of your skin. We are not accepted anywhere in the world. Singabantu abacekisiweyo njenganabamnyama. So it's always condoning that love. EFF, because it's sticking to its policies, which is very beautiful, because if Sinoba no one Africa, unless no one currency as Africa as a whole, Singaba nalamandla inawo USA today, not Trump. Because it's the same thing Africa and America was jongile, but they chose to unite all the states and have United States of America, which is the last bus number in the United States of Africa, and then United States of Africa, so when the currency A1, then will be stronger. Okay. Will be very strong. But the unfortunate thing is that Julius is part of that Pan-Africanist that court committee, the president, and Africa. He's always raised these things, and yet we are by 10 or apart. There's the African leaders, Lombono, Okwangoku. Ethe ukuthi lento lena liphuphelide emhlambe liyawo elinawo enofezekiseka kwisizukulwana sakhe kwayena Julius. It's not a now thing. Because those most African countries sezibolile already. The corruption kudala yabakhona. If you can go down and remember, the likes of Zimbabwe, Pakufashane, they zakhuleka ngo-1980. And yet, because of corruption, the African leaders, look at how the African countries are today, which is why most of these countries bebalekela eMzantsi Africa today. Because kumoshakele kubolile in those countries. Now we have that problem. Now it's go to this dream and lele dream yoku unite Africa, because we unite Africa will make Africa very strong. Ayifuna kwa West. The West is fighting against that, because once Africa becomes very strong, Africa is avala imbobo ezithile echangaza, because the West ayina minerals compared to the minerals lapha batya ngeAfrica kakade. Okay. So they want the Africans to benefit from Africa. Once you unite Africa is about Sokolis. Cool. Okay. Now the problem with what Julius is doing, because kusuka ixesha abafubantu baseMzantsi Afrika beziphakamele bona ubuqu babo, because one, i-economy yase-South Africa yona buqu bayo is suffering. Because kukho abantu abaninzi, millions. We're not talking about abantu abayi-1,000. We're talking about millions of people who are gathered here in South Africa besuka kulamazwe ngamazwe, besuka ngezizathu abanye beze illegally uninzi lwabo ke ngoku, unfortunately. Because iwoko South Africa kakhulu when it comes to question of immigration. There's nothing wrong with immigration. Kona konke ilizwe zikhona immigrants, idaliwe lona leyo, zikhona naphi na. That's why kukho into ekuthiwa zi-ICE koma-America ehleli zilecala ne-Mexicans nentoni naphaya. Nalapha supposed to be u-Home Affairs ostrong, but abakastrongwanga, ba-corrupt, unfortunately. To a point that abantu baseMzantsi Afrika bafikele ekudikweni badinwa and said, no man, sicela abantu bakabasikhwelele baphume ngaphandle, because we need to clean the house. Apha izinga longaphangeli kwabantu baseMzantsi Afrika linyuke kakhulu. Iqoqosho seMzantsi Afrika lisezantsi kakhulu. The economy is suffering a lot. Akukho nto ingakolapsiye South Africa, the healthcare, akukho kwanto ingakolapsiye South Africa, if you ever you can look at it. Into besigqibela family is intact, lilele ubulalika bupolisa umzekelo ne-justice, but kuyabonakala kwazona akukho nto ingawuyo, everything is falling apart. Okay. Now ithetha ukuthi ngokuloo nto leyo bathi abantu baseMzantsi Afrika sifuna ulungisa ilizwe lethu. Now indlela yokwenza loo nto leyo sicela aba balapha ngokungekho semthethweni mabasikhwelela. Okay. Now you have to understand that umzekelo asizazi bazingaphi illegal kamzekelo Eastern Cape umzekelo wodwa cha. Asizazi bazingaphi illegal immigrants ezilapha Eastern Cape as we speak. Now see Eastern Cape siyankingisela imali, usinkingisela ngokujongwa inani labantu abalapha Eastern Cape bangapha abantu base-Eastern Cape according to izibalo. Now sinkingisele lo mali ke ngokwela Eastern Cape ngokwezibalo zethu sinani mhlawumbe sithi sinabantu abayi-20 million Eastern Cape, inani imali elingena abantu abayi-20 million for health services, for police, for into yonke la leya, nanti imali elingeneyo. Now it goes later for us, but iyasindwa le mali ngaba bantu, because kukho abangebalwanga abantu abaninzi aba baze illegally. Okay. Okay. Now bona abantu bavangela bana nokufumana uncedo lezi clinics asilifumane as much as we should be getting olwancedo, because iyasindwa la health service ngabantu iba service ayo bangapha kwenani ebalwa ngurhulumente.
Now it's easy. We are saying those people must go. Ake ndibuze ke bra esayibambile apha ukuthi xa usithi makuhambe illegal immigrants kushiyeke abadocumented kuba kuyabonakala ubana sibazi nabadocumented asibazi naba-illegal. What could be of a shock from us to realize ukuthi abantu ba-illegal out of 1 million bayi-1,000 yi-990,000 yonke le illegal. How documented? The possibility of that, have we ever seen the possibility of that? There could be that possibility of that. It's a piece of the iceberg. This one is it. Yes. And loo nto leyo ingabangelwa yile corruption sithetha ngayo ikhoyo kubonakala uba ininzi kunanto ku-Home Affairs. You understand? Because they've documented a lot of people kuba befuna ezimali. You understand? Now, kwaba kwa-documented umzekelo, each and every country in a time frame eyibekela umuntu ngamnye, even documenting that particular person. Okay. Because akangowalapha, they always ask uzahlala 5 years. You understand? Which is fine. After that 5 years, you have to go. Omnye wayeze apha umzekelo eze ngesizathu sobana kwakukho imfazwe okanye kwakusenzeka loo nto kwilizwe lakhe. Now that particular person akusekho mfahaza komfahaza Zimbabwe. Abantu baseZimbabwe, they need to go back and fix their Zimbabwe. There's no war in Nigeria. Those people must go back. I think amazwe azathetha ngento ze-asylum nento ntoni go-Sudan, not these places. And nalapho of which nabo South Sudan asibaboni apha kunzima ukuba ungabona umuntu wase-South Sudan Nigerians Pakistan. Now amazwe angenazimfazwe. Now we have to look into those because in the land I once wrote a post on my Facebook and said this thing is aba bantu bathethe iminyaka ungena apha. Now, kwa uphuma abantu apha akuzothatha 2 minutes. No, it's going to happen. In the land, I need about the patience because as I said, after that you have to go and relook. Please leave us. Because we need to clean the house. These people who are talking about that are supposed to be political asylum, about the zegas of us, about but things say Ivas come, but things say Babalug's phone, but in shops. And that is not what is supposed to happen. That's why South Africans are like this today. It's because abantu bafuna economy yabo, the informal economy, back to abantu South Africa because akukho muntu angaphandle unelungelo lovula ishop okanye isifaza shop eSouth Africa. Ayikho loo nto. Okay. Yeah, now South Africa is supposed to be investing not less than 5 million. These people have not invested 5 million. Now that we are talking about this situation, yellow documented, and yakubona uba ugqile kwinto yobana udocumented for a shorter period. Mna ke ngokula makhasi onxibelelwano sendibona kwa amaPakistan, amaBangladesh, aba banobuso ebona uba ngwase-Middle East, sebene-ID, bengoandile, bengoSiko. So ndinalo ngoku i-challenge yokuthi sisithini kwi-situation enjalo kuba kuyabonakala uba ne-ID sezikhona ebantwini ngoku. Some of them, they got those IDs through Uchate sisters zethu. Our sisters have failed, and then the other thing that Home Affairs raised is that we need to go and look into these kind of marriages where indoda iseGauteng umfazi ulapha because babethathe nje kwabhatalana loo mali because akho marriage in fact kwabantu abo yabona they were doing it for the document. Now let me thathe injalo izobizwa null and void so that izokhawulwa lo mftu lowo aphinda abuyele elizweni lakhe. That thing needs to be enforced. Hence, I was using the word that in the land, it's not a short thing, because we did have a meeting with a person from Home Affairs. And then we spoke about these things, and they said, no, we need to about this. Unfortunately, because frankly, about this, about no, awukho lo mshado. You understand? Okanye ubonakala simamba apha sithupha umfazi, we need to see the wife, you're fine, ushade ufumene hlobo impepha lapha, so une idea lapha, where is the wife? Because they don't keep track of what the person was. Why nayo mhlawumbe wayingena South Africa and then koko wayigqibela lapho wayiqoma nditrend. Now that marriage is null and void. Okay, lilonke bra uzama ukuthi umbono kwepresident ye-EFF mhle but awulungelani nemeko esizibona sikuyo ngoku.
So that's why ke ngabantu wakhe benalo for talent. future, for the future. Umhle wona, you understand? But the problem is, Julius is speaking ngapha kwamadonga amade ase-17. Julius might be speaking as a person othetha ngathi uyayi-understand intlungu yomuntu omnyama because wakhulele Limbombo. But the honest truth, let's face it, Julius ngoku I believe he's worth more than 350 million yena isiqu sakhe. Iworth yakhe ngoku. You understand? Now, we're not talking about a person of facing reality as I'm facing reality mna ngoku ndihlele elokishini eMdantsane. Mna I'm facing reality yentsokolo, I'm facing reality ye-drugs here. I'm facing reality yamaphara apha ngoku. That is what's the difference between me and Julius is. He might be sticking to his policies because ulungiselela i-future, ulungiselela ubenefita yena in the near future. Because he's hoping to be, after even offer a chance to be the president of South Africa, then I'll be president of Africa if possible. Okay. That is his hopes, that is his dreams. That is why he wants to interview he'll never fight for spaza shops. You understand? He will fight for mines. That was his statement. Now, how do I benefit from mines? Yes, the country will benefit, but I need bread today. How does it benefit me? And that is where the problem is with what the AFF, what Julius is doing. Because it's different from other organizations. But who choose about vocal get wrong. Because I feel like to claim any vocal Julius is busy, head on. No, ngizwe. I will never listen from illiterate. No. Aba bantu ngokwanguko people are listening to them. People bakhukumise inhlungu yabantu. Now yours is to just kuba esikobele parties zonke just say ethu into imile kule ndawo cha ukuvala umlomo wakhe emveni kokho. You don't have to be vocal and insult and say all these things, but unfortunately akacebiseki, and no one can ever say, President, can you just speak about other issues? Kesiyeke lena issue. At all sorts of years ago, Julius call ngonyaka elections uzujonga na 2020 landika wayise a lot of Julius na 20 last elections very vote the EFF because of the same thing he's doing. Unprovoked, Julius will always go for the thing esemehlweni yabantu ngoku, for the thing elapha elani keziciba ehlele entanyeni zabantu because ihlele ezintanyeni zabantu lento ngalomzuzu abantwana babantu baze bangamaphara, and people who are beko different angles, abantu still believe that it drugs zize nabo bantu bangabokufika. Then ke bra nyani ke kase sithetha ke ngongaba i-EFF yodwa le intyumpa kulento mhlawumbi ngokuthetha kwenkokheli yabo okanye nemibutho na ngumlomo omkhulu kaJulius, because umzekelo i-PAC nayo did come out and say nathi sithi CPAC ithetha the same thing ethetha i-EFF that mabathi mabadocumente, because i-EFF is saying mabadocumente aba bantu bakhoyo bebengene illegally. Document them so that sokwazi batracer umuntu angenza i-crime singamfumani. You understand? And then we make sure that they contribute towards inhlelo bayithethayo, but lixesha li-wrong. The PAC is saying the same thing, but the PAC is not being attacked. Akubantu abafuna irelevance ilandika EFF, but I feel like umuntu ufuna irelevance yena nguJulius, because always nguye hleli nje usezipikeni, nguye hleli nje you understand, making sure that mna ndithi no, you don't do that to the people. Indikhumbuza ke bra lento ithethayo kucapturishwe uDr. Poppy Ramathuba eMEC Health ngoko ebona i-patient, I'm sure yayikwenza lo operation yayenza kwabakho isankxwe, and ke ngoku i-EFF iyo elidishayana kwaku-before elections mos. uPoppy esithi kaloku sinebudget thina si-Limpopo Health Facility, and ke ngoku kukho abantu esibatreyinileyo abangabalapha abangoogqirha abazixeleleyo into ukuthi they're gonna offer their free services for abantu babaseLimpopo. Bafuna ukuthi make sure into yobana abantu baseLimpopo akho backlog inokwenza no-health facility bekhona bengodokta. Uthi ke ngoku ndifika kwezi zibhedlele, I'm shocked every time ndifika kuba aba bantu besebenza kangaka, sibanikeze so much of imali for into yobana sibanikeze extra training, bavoluntarishe ixesha labo, kanti abo bantu babalungiselelayo abalungiseleli kwaba bantu babo, baphela ngoku belungiselela abantu bokufika, and ibaphelisa amandla loo nto. I think that was the first point ewayirayizayo. Yesibili ke ngoku yayile yebudget ukuthi
sina X amount esinikezwayo sistate for X amount yabantu kwizibhedlele zethu ezaziyo ubana our number of beds zingaka vis-a-vis the budget and the pills emele zinikezwe aba bantu. Now ke ngoku sizibona ngoku singenayo into yokubana sikwazi ukumelana nale namba yaba bantu, and sifumanisa uba abantu bakhoyo ngoku ingathi ba-exceeda kwa inamba yabantu bethu bakule health facility. So yaba ke ngoku uPopi ngaloo mini uthi thank you ke ngoku le patient, wathi uPopi hayi kaloku akho thank you apha, siza kutshaja, ukwazi uhamba apha singakutshajanga mali. I think ke yaba yinto lolwa i-EFF ngoko ke ngoku ibisithi i-EFF hayi kaloku awunokwazi uthetha ngolo hlobo ngugqirha i-patient ine-confidentiality. So mayisuswe into kaPopi. To our biggest shock, because I think the ANC yaba nento eyithethayo, but to our biggest shock safumanisa uPopi through uba simazi ngalaa nto wakwazi upromotwa i-ANC waba ngupremier of the province. So then let's go to the next one. I think it was a pregnant woman, if I remember correctly. I'm not sure now, but I know it had to do with operation of this woman, but the woman was saying thank you for giving us, and it's going to pop up with one of the memories, and I think that's why it's a good memory. And then the second one, is EFF flip flop. Yeah. Is that a question? Is the question, is it EFF is a flip flopping political party or in a standing point enough? Zikhona izinto eqinileyo kuzi-EFF. Umzekelo wona lena into yepolicy about Africanism imile kuyo, ndiyayazi on that one. You'll never change the EFF from that. Okay. Zikhona izinto EFF that will never change. Noba ungabheka ngaphi na, even uJulius akakwazi uphazamela kuzo, because zona zizintsika ze-EFF. Umzekelo the 7 non-negotiable cardinal pillars of the EFF. Those can never be changed even in a conference. Mile zona zabekwa from the beginning. Noba i-EFF ingangena kophi umasipala, umzekelo njengoba kubonakala umasipala bayaxhonywa, umzekelo plus ne-provinces nayo seyingena as much as ingazange ingene, ingazange ifuna ukungena kuqala ku-GNU i-EFF, but you can see that i-EFF kuyangena ku-province, yabo, which is i-GPU ke ngoku kwelo hlobelo, yabo. Izawungena nakwi-GLU apha kwilali komasipala, yabo, because they will have to unify omasipala kulandekayo, izakwenzeka loo nto at some point. Now ifika ke ngoku yona ivele nezinto zayo, umzekelo yabona aba-insourcing bekulandika, umzekelo be-securities entoni cleaners. Nakophi indawo izafika ithetha loo nto leyo. Nakuba inongena ku-national izafuna i-expropriation of land without compensation, yabo, because that is the only decision that can be taken at the top leyo, that sifuna lena thina sifuna nationalization of mines, yabo. On that one, those things that it can never change. Those are the things that it wants. Ingaflip-flopa ke kwezinye izinto, because uJulius today uyakwazi uthetha le bazoyijonga uyasibetha kule, yabo. Aphinda because umzekelo kulena ilandika kulena into ilandika ye-immigration. There was a point when he was saying, let's get them go back to Zimbabwe, yabo. Now uyaphinda kwayena ngokuthi they are not going anywhere, these people. So he's got that kind of person. And sometimes let's get his question and athi ngawusekusengapha this guy unobukhahlala kacabange na, yabo, because ungathi sometimes was bad, yabo. This is apho ke bra kubana I know of several speeches that he uttered to the point where bebesiya nasezi-restaurant ngabanye abantu bokuqala. Enye into funeka sithi xa kudiscredithwa umbutho kucaba ubethwa ngento yonke, kucaba sikwazi babona abantu umsebenzi abawenzileyo, because EFF is among of the first political parties that was doing oversight visit ezi-restaurants kuzo zonke izindawo zokuxilonga. Iquestion into yokuthi kutheni abantu begcwele kangaka bokufika over abantu base-South Africa. As a result yaqhubekeka ine-meetings i-organized laa nto yakhona. So zininzi ezinto i-EFF esibona bana they were active, but you just never know with time bana how does it just sideline away ungava sekuthethwa ngayo, but uyibona uba le party wazi ibizimisele kwinto efana nale. Ufumanisa uba nabanye abantu ngoku barida on a train that EFF has thought about and yayiqala ngokwayo. Nee-conditions abasebenzi, all of those things. Yes.
yehlile kwezinye izinto yabo, especially after losing the 2024 elections, ne? Yeah, after losing those elections, because la visibility akade nayo i-EFF ayisenayo, yabo. Okwakubonakala ivala clicks obanibani, those things you never seen as a restaurant. As I said, I remember the restaurant speaking about wayengokwakho Julius in that restaurant thing. I was Peter's born because he said after losing those elections, our band they always come to us when they need help. But when it comes to voting, they don't come and vote for the EFF. Sure. So it's after that you no longer see fighters cities in the source. I say colonel. So thina abantu ngaphakathi fanele ngokuyabulaleka because yours eyona nto yandingenisa lapha kasecaleni kubona uba iyasebenza lo organization. It's doing ABCD. Ngoku akasakenzeki la ABCD. Funeka ube too lenient ngoku you have too softanyana pha. Yabo. So I say young mali benifuna mali. This thing has changed. I want to umile for the Africans. As you know, I'm trying to for the near future because at some point the guy is smart and can be ahead. At some point, thinking Then the third one, right? But the time for them to vote will come. Okay. And then if they would have to choose amongst the people abakoyo currently in the political space, they would obviously go for Julius because Julius has always stood for Africa as a whole. So will this position price give EFF votes? Because now the local government elections in Goku. National. From I think from 11% to 9%. But still nangoku nalapha local government elections between me and you, because I believe nangoku I think up at Buffalo City, for instance, EFF in the councillors is 13 currently. But I'm telling you, with coming elections, the EFF is not going to get even 6 of elected councillors. Because unfortunately, when the problem affects abantu grounding, when the problem affects the people of the land, abantu like abantu voters, stand with the voters. Because these people who are vote no vote vote no vote hence I was saying there was no need because but they will only stand in our but make because when I say no cartoon, that is just my view. But okay, after the organizations, the ANC is quiet. They put up a unfoldment. Even though I'm at many questions of my president, what are you saying about what is happening in the country? izizathu zakhe zokumelana nomcimbi undocumented immigrants in this particular way. I know you put that part of Africa, but in terms of attracting votes, what do you think I don't think he cares about the votes. If your votes are going to come out of lies, if you want me to lie about this thing of Africa, then not sending any voting. He's arrogant to that extent. And unfortunately, that's why Kukumi means that because EFF military malokela labantu. But abantu ngokuyaphuma bashibongela nakoma Action SA again. Bangena nakwinto zo Patriotic Alliance. I mean kukhula apha sikhoyo ngoku epe Buffalo City. Kukhula kwa UDM. Kanti within of those organizations, maybe EFF muthe kume ngayo apha kwamka kwa PAC biseyithiwa ANC ne EFF zijongene zithe but organization again ngilandika ngoku. I-confidence ziyenyuka because EFF is losing membership. Okay. Yes, but it's umbuzo esihlanu we are the organization that campaigns for zero learner pregnancy in the schools. Community SA. Now the question it would be how does this thing immigration affect lo msebenzi sizama ukuwenza
ka-0 lena pregnancy, taking into account ukuthi now sizibona sikwi-situation where kuyimisebenzi emininzi eyaffecta izikolo neyaffecta imisebenzi ecloser kwi-communities, kuye ku-operate oonokontraka. Bonokontractor abo ubabona uba badominathwa zii-foreign nationals. Ayinamthelela na lo mcimbi in terms of ukwandisa ulena pregnancy, because to our understanding mhlawumbi singayibeka sithi abantu bethu baqhele iculture ethile okwazi uba noko umntana uyakwazi umbona uba ngumntana omncinci, but from the foreign national perspective ingaba inalo unxibelelwano nale nto sizibone sesinabantwana abaninzi abamithayo okanye sicingela nje into engekhoyo? andikholwa kukuwabeka ibala kwinto yonke abantu bokufika. Okay. Ne I don't want us bantu bamnyama sizenze clean esimaXhosa okanye South Africans sizenze clean and immune unto these things. Because we do not see children in our children. Anazibeka njalo ngelana bezizivakala. Now, it cannot be them alone who are sleeping with school children. We are sleeping with school children, Tina. Not. And unfortunately, it's because of ukumoshakala kwe society. It's because of indlala ekhoyo where umama okanye umzali uthumela kwalo mntana ma lala naye mntanam because at least awulazi sifumene piece ubhek okanye ityiwa apha endlini. Siphembelelwa indlala into ezininzi apha naba bantwana ne-life abazifake kuyo yofuna i-weave eziduru and everything. So babe end up besiya kwezo meko zinjalo zohambe belala nabantu abadala kunabo. It's not just a question of illegal, that one. It's a question of everyone around. Because you see, it is un-African, honestly. Not just South African, un-African, because and I hate towards the African gentlemen, like his brothers and sisters. But mabaskwelele je khange sihle so that we can do this. A future I want to family because now I want to visit the other countries in the near future. Now this one, Yona, we need to re-educate our. In fact, ukumka kwabamaking ukuvuleka spaces esithile South Africa for us ukuthi siphinde sikwazi to own i-businesses singotata nabazali babantwana, so that we can have the dignity, the esibindi sokwazi ukuba amakhaya ethu, because in most households asisena amadoda. Amadoda azimpangambanga because we are not working, so we're not asikwazi bana no hayi sizibukele phambi kwethu izinto, we cannot say anything. Because kwalo mntana nami uzomisa ngendoda yaba nge-Mercedes Benz and I've got nothing. Ndilambile. Usuka apho xa sihlika phala ndoro kayile mntana egcipha esithi uphethe i-card bag mina vele ndiphethe i-card bag umncinci ndiyamazi and there's nothing I can do because I don't have the power. Unfortunately, money brings that power. Sithanda singathandi. So once we can occupy that space, then our children will be able to wenda unohambe ekhangela uthando lukatata uzalufumana apha kum, because one of the people baza wathi uthando alikho sebalini abantwana bafuna uthando ayikho loo nto. If you face the reality of this, uthando nawe ukwazi unika kakuhle xana ikhona into sepokothweni. You don't just go to your child with bare hands and say I've got love. Ayikho loo nto. So I think we need to look at the society to count that one, and then it can happen better, because uyibana imali sekawa bantu bokufika. If imali sekwa za Nigerians that treat women like this, then we have a huge problem. I think I want to reiterate, Bryce. I think usabambe lo point. I want to reiterate kulo mcimbi because since sisebenza nabantwana ezikolweni, we get to also get information as well from health facility, where health facility points to us that we are noting ezikliniki nasezibhedlele ukuthi ukufika kwe-project yomhlobo othile noma kwenziwa indlela noma kwenziwa isikolo, siye siyibone i-high level of izifo ifunyanwa ngabantwana. Kuthiwa kuyoqala ezazifo kuqala zinokwenzelana nowabelwana, then bayiqonde ukuthi izaba khona ingxaki elandelayo ke ngoku ezawulidishela kwinto ezi-related kwi-pregnancies, of which ke kuyabonakala ukuthi yinto ebikade isenzeka, kungenwe kurayidwa kumgibe busowusenzeka kakade ngokuthi abantu xa befike benu ngonontente bafike bafumane intombi apha
bashiye bemithisile kunyamalala kwabo uphinde ubabone. Yeah. Then ke kukhona into besiyibhalele kwa umbutho but besiyibhale through u-head of elections we-EFF. Sisithi because singulo zero lena pregnancy, we also host i-dialogues ne-debates nabantwana ezikolweni. What we've also learned, Bryce, is that when we invite abantwana to be part of the dialogue, siye siqaphele ngokubana izikolo ezininzi sezisinikeza abantwana bokufika for babe yipart yezi-dialogues nezi-debates zethu ezithetha ngozero lena pregnancy. Uzibone ke ngokubana kuyabonakala ukuthi even though sicinga fanele ubana they are way less than 10% ezikolweni abantwana bokufika, but in terms of academia ikhona idominance abanayo over abantwana bethu. As a result, ndiye ndayithatha ke ngoku from what we written to EFF ndayibuyisela kumlomo wakhe uformer president othi uformer president is the person who told us ukuthi when you leave your country udlule kwi-crocodiles, udlule kumajoni, uncame yonke into, when you get to the other side you realize that you've got nothing to lose. Uyayibona? Yeah, you're already dead. Yes, but now ndayithatha on a step further that if you've got nothing to lose, it simply means obana you don't want your child to ever face what you have went through. So what you do, you work as much as possible. Network ethics zakho ziba so high that umntana wakho angaze abe yipati yalaa nto wathi go through your wena yona. As a result le nto ke ngoku itransfereke laphi ebantwaneni where you realize ukuthi no man, i-performance yabantwana even nakwi-sports nakwi-running you know umntana ngokokhululeka ubana ngubani odlule abantwana abanintsi apha. Uqala ufumane i-surname, ufumane uba heyi kuyacaca uba hayi mani sofi-descendant kucubene South African nokokufika ngokwegama lomntu, and they are actually performing and outperforming abanye abantwana. Then where we also took it was that now what we are not noticing is that as much as it's something that we are supposed to celebrate because they outperform even nakwi-Western countries abantwana bokufika. Ubendijonge umfana ngoku odlala itennis useSpain Kingston, ndilibele sename yakhe. He's doing brilliant. Abantu bokufika abasuka eAfrica nje generally in these Western countries bafike badominate kulo field of work because of i-support system abayaziyo ubana abazali baba bafuna ukuphinda babuyele kuyo. That's why they give so much strictness. Now ke ngoku where I was correlating this thing was that from our writing was that now sine-challenge apha ukuthi sinabantwana abaninzi abazii-school leavers. Actually abazo-school leavers ngabantwana abangagqibiyo ukufunda, ubabone bayaloyitarisha apha elokishini abagqibanga kufunda, but akho mntu uthi heyi izikolo ziyashota ngabantwana. So that means ukuthi ikhona le number ifikayo ezikolweni efika izoyifilisha le vacant space. As a result nabantwana nje babephuma ezikolweni akho nto ibona ukuthi ziyaphunguka ii-numbers ezikolweni, ii-numbers zi-stable. As a result ikunikeza nje ukuthi now somebody's child who is an immigrant, mhlawumbe undocumented immigrant, is using the opportunity ye-unfortunate circumstances zomnye umntana for uba esikolweni kuphele yena ayofumana i-support ye-grant ebhatalwa yi-taxpayers eSouth Africa, aperforme kwi-academia. Where the future is gonna happen ke bra is taking us to the point where sizawuba no-doctor abazakwazi bazazonyanga abantwana bethu okanye abazonyanga whoever bazawubanyanga, saba nee-engineers because kuyabonakala into yobana there is that movement yokudominata even in a classroom. So I was just posing that point kubo ke ngokuthi as much as we might celebrate, but if le nto ayinamlinganiselelo there's a danger that we are taking ourselves to. Imali yethu ye-grant, imali ye-taxpayers, le mali isebenze kwiinto zezikolo, it unfortunately does not benefit aba bantu biyintendo uba mayibabhenefite. As a result siza kuzibona sikwenye idanger in the near future ye-professional work engakwazi ukuba ibe ngabantwana bethu kodwa wonke lo msebenzi wenzelwe for abantwana bethu. Masiye kumcimbi olandela ke Bryce. What can we do? So Bryce,
Honestly, that one I do not have an answer for you because Yeah. what you're saying is very true. Even if you go to university level, you know, if you could attend those graduations, like on my 4 terms again, by the time I call 4 terms, about the Zimbabwe. Yeah. Most abantwana bazawuthola ukuphakanyiswa bona kuthiwa cum laude ngabo bangaphandle yabo abalapha bona ngaba nayi notice no 2 times lipha ngaba yonke tani notice le these people abadlalisi nge-education yabona ke one thing about even the former president of Zimbabwe, the one thing that he did very well is to invest in education in Zimbabwe. Most Zimbabweans are scattered all over the world. Challenge ikhona into yobana once ungabi namnyinge wokulinganiselela uthi anidluli kwi-percentage engaka abantu bokufika esikolweni wenza uvula zibhuqe, you are running that risk yokuthi you are because kaloku abantwana abangaperformi kakuhle banidisappoint, but remember naturally itishara will always go with abantwana abaperformayo. Then itishara yona ke ngoku will concentrate, awuzi uyeza then akananto, kanti umntana ke ngoku sekukho ne-inferiority complexity yokubona abanye abantwana bokufika ingathi bafumana i-better treatment kanti ngabo baperforma, then kungabikho support kwakulona umntana bekumele uba uyayifumana i-necessary support. Because ezi grants, ezi nutrition bezenzelwe umntana kakade kwaziwa ii-circumstances zakhe. Now ufumanisa ubana heyi akukho kwanto ihoyo hayi ngoku yalo mntana. It's bad. It's really bad. I think you need to challenge our education le part because unfortunately nomisa kwese baphaya kulapha kulaba bangasezantsi ngabazali, so they just feel ayewethu abanye bakwazi bathatha nto bayabagcina but bazathi ayaqhubekeka le nto iyahamba. So there's nothing you must take into. Obviously, I don't have an answer for you on that one. Then bra esi ke siqhuba ke ngoku sicinga ubana singenza njani. Siyalazi iphondo noko asinothi sibambe i-conversation zephondo singabi nalo ulwazi lophondo ukuthi libethakala endaweni, libethakala phi uphondo. Number one, iphondo lireyitwa high kwi-poverty. Actually bra esi ukubana ufuna ukwazi into related kwi-immigration funeka uzokhangela apha ephondweni, cause sizi-pockets ze-immigration to every other province. Siyazi kakuhle indaba ye-immigration ubana the moment ufika kwi-province wabona into yokubana tyhini ikhona into oyifumanayo, into oyicingayo ubana hayi mani ukhona umkhuluwa, ukhona ubrother, ukhona usister, make ndimsondeze, ukhona ufriend make ndimsondeze, to the point okubana siphela silibala ubana nento ubana sifika kwezi province sifika bekhona abantu bemele bayifumana le misebenzi, but by virtue of being there sifike sazothatha iindawo zabo. As a result, uba uyaqonda ubana nale political party yamakhaladi evuke phaa kaFidela Dam ivukwe yinto yokuthi besithi bengamakhaladi bazibona ingathi bacinezeleka kwiprovince yabo because abafumani access nee-opportunities, and babona ukuthi the immigration esuke e-Eastern Cape yiyo efika izofumana ezo opportunity bemele zifunyanwa ngabo. So uyayibona uba funeka nathi sikwazi ukuyibhalansisa siyijonge in 2 ways, because sithi abantu base-Eastern Cape siyazi ubana ita-factor the most nabe-immigration. Actually neKwaZulu Natal awukwazi ukuyishiya ngasemva kwi-immigration because iGauteng ibindawo ibingenokwenza namaZulu, but look at how Gauteng is dominated by amaZulu. So Eastern Cape and KwaZulu Natal iyazibona uba zii-province ezidominatayo to reach kwezinye ii-province. Obviously because iinumber zazo zininzi, and also ke mhlawumbi ne-level of education bene-access of i-higher education kwindawo abasuka kuzo. Then make siye kwelandela ke bra, what can we do in the call that we can reduce unemployment and elevate poverty? See, yintoni le nto sinoyenza because nazi zingumcelamngeni apha ephondweni ento zimbini. Noko asinokwazi ukuncokola ngetopiki singangeni kwezinto ezimbini. Noko we suppose ubana ibe khona into esiyishiyanayo i-audience yethu ukuthi hayi kodwa noko siyasihlomlile kulo mcimbi wokungabi nawo intswelangqesho nokuhlupheka. Shobra esi. I remember when lento uyireyizayo kalo mbutho ka-Adams, when he was strong there esithi hey mabahamba base-Eastern Cape. Yes. Because siqinwe ngabo apha eKapa sola and kenyani
Uyafana bana xa use-Western Cape use-Eastern Cape because kugcwele umdantsane apho kugcwele intontoni yabo. Yeah. Now andifuni ke singene kwi-trap esesiyibekelwe nguJulius already. Because uJulius is always mentioning into ethi emveni kobana nigxothe aba bantu ngamakwarakwara, the Zimbabweans, the Nigerians, intontoni, nizawubuya ke ngonigxothane nina buqu benu kuthiwa umXhosa makahambe nathi labuyele e-Eastern Cape, umuntu othile makabuyele umZulu makabuyele e-KZN njalo njalo. Yabona, which means you are being tribalist ke ngolo hlobeng. So we have to run away from being tribalist, because as much as I'm ngokuya naniphaze ndamva, but later on I realized that no, this is wrong. We are all South Africans. We belong here. We have to be here. And then unfortunately, i-poor performance yorhulumente okanye basithi yorhulumente bamaphondo ebangela uba kube njeni. Because Eastern Cape is the worst performing urhulumente lwayo kulalika zonke. Mna ndicimafama the best thing ebenokwenza zii-voters as we are going to the elections was amandla asebantwini. But abantu balanjiswe ingqondo kakhulu ngurhulumente we-ANC to a point that baphela bethembela kurhulumente ngento yonke. That urhulumente abanikeza ii-crumbs zoma-380 350 zamali, that umntu aciba fama there is something I'm getting from government, arelaye kulo grant, kukubulala ingqondo yomntu oko. That was wrong of what Tulanka uRamaphosa did. But unfortunately wayekela wayenza successful, and now ngoku yeyona ndisicontrolayo ngoku. Uthi umntu sefumana umsebenzi uthi uzawamkela 2.5 phakathi izawucima igrandi yam, izawucima 350 yam. I can't do that. You understand? We have that problem. Now, indawo perform better, if you ever noticed, from the Galoma Joburg, they are performing better. It's because akumanga muthu uyi-one phaya. I-Cape Town is performing better. Akumanga muthu uyi-one. Imibutho iyatshintsha-tshintshana kweza ndawo. Apha iLimpopo isokola kakhulu. I-Eastern Cape zona ndawo zimbini isokola kakhulu. Apha eSouth Africa ezo ziyi-two. Zona zizo zodwa futhi ezisaphethwe yi-ANC 100%. The problem is with the ANC. No Oscar Mabuyana bafuna third term. Remove those people. Makuphatha umbutho, lo mbutho ophetheyo, mawuphatha uyazi that I'm not in the comfort of saying that in the Sisinyanya Sale province. These people will remove me anytime, regardless of ngophi na umbutho. But it's but the organization that opens amathuba abantu iyofuna investment kumaza ngaphesheya. You remember very well when Oscar Mabuyana got into power, per Eastern Cape as the premier, he promised to vula firms as for Jackson. He promised to vula firms as a Tibaza. I can say that I'm saying for third table on the long. What has he done? The only thing I'm telling you also about Wednesday in there. I mean, there's construction don't know that I want to in there. Then they in there. I mean, people are hungry on the ground. Go and open those things that will stay there permanently, not some things as Timvana Vandla. Usuka apha kurhulumente yakhe kuvala ii-firms, kuvala ama-Mercedes-Benz, kuvala ntoni ifilani ii-factories ziyahamba. People abantu bangena ngokungena nzulu endlaleni. That is what we need to change, because investors, they need a government that they can be sure ngaye, babe ne-confidence ngaye that apha so invest entweni ezawuphuhla, not corruption. I-corruption means the Eastern Cape. That is where the problem is. Yeah, you said a mouthful. Now that you are saying that, I was having a conversation with someone, actually the team esebenza kwi-energy infrastructure, where they were saying investment inawo complex enabo. Why bebeka ngolo hlobo is that the line that runs eJoburg, Gauteng, Mpumalanga, KZN, I think Western Cape, Northern Cape, has got a different voltage amount yayo versus what we have in Eastern Cape. Then the investor zinto zokuqala azijonga infrastructure, ajonga i-voltage ukuthi kule machinery enza kuyizisa ingaba ipower ikhoyo izakwazi umelana nazo na ezi zinto. Ufumanise uba from the setting infrastructure on its own senikwi-disadvantaged position ningabantu basephondweni. So you realize ukuthi zininzi ke into ezi-complex. Then ke ngoku kubekho into ezifana nokuthi
there's a natural fate that happens when the superpowers decide to pick up the arms. Like one can go back kwi scenario yase US and China. Yeah. How China gained so much power. China did not Mm. come up with the new tactics. China just took factories that say US. They just did better. They just used Nike, no Adidas. They Yeah. just made sure ukuthi bazakwenza better. As a result, if you can go to America or you research about America, you realize that more than 55% of the factories, even in America, they close shop because of existence in China. And China Yeah. is sure ukuthi it's going to produce faster, quality, into Yes. zakwazi ukufika on time kuwo. So Mm. so now China all over the world has managed to make something that yayishifta yonke i-thinking ne-mentality yelizwe, but because of policies as well, because Yes. China, if it did not have the policy of one child, two parents, it couldn't have not been anywhere near to what it is today. Yeah. Nezinye ii-methods Yeah. yasebenzisayo to revolutionize abantu bayo, because ijonge ubana it's got more numbers. Yeah, I think that is the part. Now ke bra kulo mcimbi ke ngwale unemployment ukuthi sisoloko sibuzwa lo mbuzo ke ngu-EFF othi bayahamba what then, so nithi ke ngoku imisebenzi niza kuyenza njani. Ngoku ndizama ukuphosa a bit of a challenge on your side, bra East, ukuthi Mm. EFF was one that was saying we are going to, or when president, I think the youth guy EFF uSihle Loans. Mm. Loans is the one who brought the number of CVs. What is the office of the president? What is Yeah. nazo apha ii-CVs or president, aba bantu ngabantu bafuna umsebenzi, so that khawubaconsiderishe for umsebenzi. Kunanamhlanje akabuyi impendulo ezo CVs. Mm. Now my point is akuwe ke bra into ebu-challenge ukuthi if sithi imisebenzi ayizo-replace, now the question would be, bekade kusenzeka njani before abantu bokufika babe khona basebenze kwezi ndawo apha ezindleleni kwi-construction. The possibility, because bakhona ngoku, uza ngabona ngoku Yes. apha. Now that kuthiwa bahambe, what mechanisms do we have for ubana kuthiwa immediately usuka there is a presence of someone, immediately usuka there's already someone that is there. Are there mechanism esinokwazi ukuwasebenzisa sithi sisuka kule conversation yethu now sithi noma let's think of better ways ukuthi how do we enter that space to assist abantu to get kwezi ndawo zazobana ku-immediately work opportunity that is already that was umsebenzi wokwenziwa kwezikolo awuzuphela, umsebenzi wokwenziwa awuzuphela, but we know dominant abantu abadominant kwezo ndawo bangobani. I'm just trying to come up with some proposals to leave people with something abazawuhlomla to say ngumbono, how do we go about it, then we can take it from there. I don't know unehlomla kuloo nto ke bra East. Yeah, bayi kancinci nje, because umzekelo indawo abantu abokufika ababahle kuyo when it comes to imisebenzi yalapha zi-scarce skills. Kufanele uba lena into inida a certain skill, and apha we're lacking kweli cala kakubi. Ezo zibizile zokwakhiwa kwezikolo nentontoni, even to going to shops and spaza shops and everything, asina-scarce skills. Ukwenza kwenwele asina-scarce skills kwezo nto ezo, bakhona abantu bokwenza ezo nto ezo. Zikhona ilani ka-EFTs indawo John Knox or BCC, you understand. They are improving skills abantwana ngaba baphuma ke ngoku ezikolweni bangafumani imisebenzi, because imisebenzi seyi-occupyiwe ngaba already, and only because in most cases we'll say abamekha bayana abana-Sunday abantwana bayasebenza bona, you know. Number two, they are easy to go and work bona besebenzela living wage far lesser than as a South African. Kwimali fama ibhatalwa bangibhatalwa 2 or 3 of them. You understand? So those are the things we have to badede for zona izolungiswa lo system, because it's wrong. There is a living wage. Na ngenxa yentsokolo abasuka kuyo bona they don't mind uthatha lo 1,000 rand ube usithi wona 3.5, you know.
so kule 3.5 ufunayo uqesheke 3 uyabethakala wona eSouth Africa ngolo sabelo yawo abantu bakhona bona imisebenzi occupied asivumeli kophulwa komthetho because remember when the work takes over, it takes over with the proper calculations ezithi abantu sabaqesha apha sabaqesha according to labor procedure. Now if uye uphula la labor procedure, is it not asikunikezi ke ngoku wena ubana uwenza kakuhle ngokuphula lo mthetho, wenza kakuhle ngokunganikezi abantu abadeserve ufumana opportunities zabo. Are we not? Unfortunately, it is because umqeshi ujonge i-profit ethe xhaxha yabona. So le nto yoqesha kwakhe i-illegal immigrants okanye these immigrants imnika la profit ithe xhaxha ke ngoku because umsebenzi uyahamba wona. You can go and ask amajita amaninzi that are in the tender thing wese kwakhe izindlu nezikolo umzekelo. They will tell you that these guys umsebenzi ubona 36 months utenzwa South Africans, they will do la msebenzi yena in less time. You understand? That means umqeshi ngokulona will save a lot of money yena through that. Nemali bezaqesha ngayo abanye abantu abezayisebenzisa kula period imali yakhe ngena in time and ininzi so ufumana imagine ephezulu. So they are doubling profit ngolo hlobelo through these people. So it's very sincokola ngento illegal and sithi ke ngoku must leave, but still ngoku ngathi sinayo into ethi hayi lena yona leshavita around the table kodwa society but how do we work on this one with immediate? Because my challenge with this one is we are talking about living. Who's bakuyovizithwa each and every ndawo eqeshe umntu kwenze sure ukuba kulandelwa imiqathango yendlu yokuqesha efanelekileyo naphi napho kuqeshwe khona umntu. These people ongekufananga ukuloo ndawo and then there's a person, a child from South Africa that can occupy that position, that person must go, that child must occupy that position. It is that simple. I'm stressing that it's not going to be a 5 minutes thing. Izothatha iminyaka yona leyo because kuzawubakho abantu bakhona abantu abancedisana nezi-illegal immigrants yabo abalapha eSouth Africa because bayatya through zona, so bazawukhangela indlela zoyiphepha yawo. And then uLabour, as I said, kwa uLabour wethu akacinanga yawo, uLabour wethu akanamandla at all, akho isebenza ifunction 100% eSouth Africa. Yes, lo point yakho partly ndinayo futhi ukuyifaka i-EFF ukuthi ingathi inesandla. You know, sometimes you could do something right kanti ezizazayo zizawubadaya for wena. Ndinayo into i-EFF inesandla egalelo kule nto because I've got a time when ndandikhwela ibhasi yandishiya ibhasi ndisuke eJoburg ndisiza apha kuGogo. What happened is that kodwa no, there is a connecting bus. Take that connecting bus ibheka eCape Town. Now that connecting bus wena uzakwehla eBlom ufumane the connecting bus ezawuza ngapha, so izawufika a bit later, then you'll be having enough time ufumane la connecting bus. Yeah. Shocked bra ukuba kula meeting yokuba kula bus ndifumanise into ukuthi no man, there's few of us abakule bus abakwazi ukuthetha le language yethu, and now xa ndibuza abantu siyakoosista bethu, and yayenzeka le nto ngelaa xesha lali-RIF i-EFF idimanda abantu ukubana babhatalwe kakuhle. So that means ubana the businesses became clever enough to say, okay, if EFF idlala ngolu hlobo, that means let's just get abantu who don't need ubana sibe sibadocumenta, then sabe siyixoxe enye le. And EFF was doing something right, but results zakhona they became something quite different from what happened. Nakuyo kwangenela i-brown envelopes. Because there was a point EFF nayo was even talking about uvula i-Labour Union. Yawo kuba yayibhizi kakhulu ngento zabasebenzi and everything. Brown envelopes zangena nalapho yawo to a point and naphandle kwe-brown envelopes baphelela abantu abaninzi imisebenzi yawo because it could not do miracles kwayona. As I said, uLabour mna ndiyamazi akacinanga. I once visited uLabour lona zikano ndlela bala igama le-court yabasebenzi nabaqeshi uthi ba CPMA azicinanga ezanto eziya yawo because ndapha mna kuloo case ndandiyenza nafanele mandiyeke phakathi le case because
izawubaxothisa aba bantu emsebenzini le nto le, yabo. Mm. And even abasebenzi abasebenzi bakwa-Labour bona they were saying, hey, nincede nafika manapha nirayithi asithe kudala sithetha nabo bantu abamameli, and nabo ibingabantu bokufika kanye abaqeshileyo abaqeshe abo bantu, yabo. I was like, ninjani nokutsho nina because ningumthetho, yabo. Then as umthetho you can do better than us. So size kuni nje thina nathi ngoku ngathi asisteni up bona bacela assistance kuthi because abana power, unfortunately. So we said to ourselves, xa bengena power bona ngoku let's move siye kunantsika ngo-CCMA, yabo. U-CCMA akana power yena kuqala, because when you go to CCMA will tell you that yena ukwazi kukhupha izileta to say mqeshi nawo mqesho ngemini ethile ndanifuna apha kuzoresolve le meko, yabo. Usisena ndidibene naye mna apho told me that no, ubakezanga laa mqeshi, there's nothing I can do. There's nothing I can do, literally, like there's nothing I can do. Njani mawukho noyenza because that means uthi akho noyenza, uthi anokwazi nophuma apha njengoba ndiyaba nantsi le shop apha phambi le building, andikwazi kwa uphuma apha ndiye pha ndithi hayi bendibizile yona versus apha, yabo. I'm not allowed to do that. And we're not even given transportation, we're not given imvume yophuma soyenza noma bekuthiwa ikho imoto, asinazo nemoto zokwenza loo nto, asivumelekanga uyenza. Abantu abanemoto ikwanguLabour, buyelani kwaLabour. I mean, uLabour yena uyaceba khona sokwazi uyenza, banazi imoto uLabour inakwazi uphuma yaye kwaye kwezi ndawo, yabo. But unfortunately they don't have powers. It is that bad. Right. Ezi zase-Afrika ngozona zezona zayikrobelayo kudala zibakhathe. Abantu bafana boyike zi-South Africans eziqeshileyo plus nabelungu. Eziyana ziyikhathalelanga. They don't even pay about it. You can go to the Tanzania City Mall. I mean, as long as the shops are not paid money that they are deserving. And there's nothing you can do about that. And Labour is fully aware of that, because I will ask the question, but there's nothing they can do. Right, is 30 June sufficient, or you are like, because now the question is, you say Lendo, isibuyisela bheka ukuthi sesaziwa singabantu ababhlafayo. So is 30 June sufficient, or what would you be having in your mind to advise the people who are up in arms and ensuring ukuthi we meet target date ka 30 June? Siyaziwa nyhani that we are bluffing people, unfortunately. And when you speak of indawo efana noJoburg and KZN, something will happen kweza ndawo zona, yabo, ebonakalayo, unlike apha kuthi, because unfortunately thina singabantu abathanda ujonga umuntu ajonga ibhizinesi yakhe. Asisenawo la manyano yayikhona kweli xesha lakudala and get up in arms and do what needs to happen. Nangoku awubona izimatshi apha kwecala lethu nantona kuthe cwaka ever since kwakugqibele ngelaa xesha kwakufikela abafana base-KZN. There's nothing ebambekayo nje qha because asinayo manyano. Let's just put it like that, asinayo manyano. Now it's 30th of June, I believe, apha kuthi izawufika iphinde igqithi. Yeah. The only thing besinida kumanyana and say, because asizukwazi banomthetho ongayivumeli, because akukho mntu unokwazi uba ngathi instigator ye-violence and say masobakhupha ngenkani aba bantu kwezi shops, because ipower yaba bantu apho banayo bonke banayo kwii-businesses abazivuleyo apha elizweni. If those businesses would not be supported, then bazawuphelelwa yipower baziqonde nayo masihambeni, yabo. Because i-option yobakhupha ngenkani ayikho yona, but sina-option of saying nina South Africans, so we are boycotting everything a foreign business. We are not buying from them, you know. And the as because you need to clean and because let's say spaza shops they are too much area 1, so because but you need to say we are not buying there. I see at all waiting up here. My friend, you know. Kungangathengwa nje kula my friend just for 5 days okanye for 2 weeks and then ngokuyahamba because akhona isahlelele apho uyabona bana bezoyenza yenzeki zingahambi eza shops zemall, you know. Now the only problem after that is the government going to empower people? Is the government going to fund people enough that mawaphinde bayovula eza businesses? Because the 500,000, so the 500 million bekuthethwa ngayo ayibonakala indawo to go and fund people so that zingavali eza businesses ziqhube, because that's how the economy will work. Noba kuvuka umkama abantu kuvala businesses be empty, we need to make sure that everything still continues. Because ndiza kwipoint ukuthi bekungamelanga i-discussion mhlambi iphumile with abantu ngokubanzi to just
question ukuthi hey guys, we want to set a date, sinomdla ukuthi sibonisana besibonisa ngosuku lange-30 kaJuni, but nina bantu put the proposal, because the reality esinayo siqale le conversation yethu ethi abantu bafika apha bengenazi wars kwi-countries zabo. That means this is economic migration. There's nothing beyond that. That means ke ngoku umuntu okwi-economic migration will always make means to go home, and we know ukuthi December time people they plan to go home. Now my thought ibihleli kum ukuthi why kungathethwa over such time ukuthi guys, after the certain period xa kuvaliwe there's a shutdown eba khona across the country, suppliers zivalile akusasetyenzwa, then it means ukuthi abahambileyo kuyahanjwa ngoku, then ke sizama indlela zobana abantu akusekho nto izabadibanisa noba babuye bajongane nto, because sizama ucinga abantwana kaloku kwiakademiya bayafunda how isikolo sabantwana, kukho abantwana abancinci, how do you want to transport abantwana bebancinci back home? Abazali abantwana abazanga by their wishes, mhlawumbi ibingumyeni besithi hayi kaloku they've got nonto. So now if we are humans enough, aren't we not considerate and be humanly to consider all those elements and say, okay, we know ukuthi obviously year end everyone economic migration kakade bayisebenzile imali bayisebenzileyo, but now we still want to look, because here is that don't make things hard if there's an easy way that is already available that can be exercised. You just have to wait for another 6 months for it by year, and we can work from there. No, I think beke namvupha ke lo mthakathi ithethe into enjalo, because the person wayithethe nge-30th kaJuni kakade I think nenguye. And I want to number ithethe lo leyo that we are aware of these issues that kukho abantu abahlobibeka kalo that kukho abantu abantwana abalapha and everything. So I think there will be leniency phana pha. Yeah, but noma ke la 30th yena kufuna uqiniseka ukuba kulena i-30th there's a mass like deportation ebakhona, because no president ngoseqalisa uphendula about this thing of migration kanti naye beke wathi cwaka for a very long time. Ngoku kuyabona abantu up in arms, so there's no way funeke ephendulile. So I believe there will be that kind of leniency, you know. But ke ababa bona that don't have children, they were just mabasikhwele. I think what strike me here was that it's what I've also written to him, Upakele Mthakathi, what you are alluding, and Mamele. I was like, okay, that means this point has come across, because let me just jot this thing down, because again ndayithumela kuni ne-organizers zalapha kwacaba uBrasbeach wathi hayi sesigqibile nge-30 masingabi sayiphatha into